Tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Nepo Brewing Crane. Crane, czyli żuraw. Powiem tak, generalnie rzecz biorąc, to jest tak, że decyzja o tym, czy piwo pójdzie na kanale otwartym, czy pójdzie dla wspierających, zależy w dużej mierze od tego, czy mam pomysł na miniaturkę. Więc zanim jeszcze spróbowałem tego piwa, to mam pomysł na miniaturkę, nie? Pomysł na miniaturkę jest taki. Żuraw to nawet nie jest on. Bo to nie jest żuraw, kurka, rurka. Słuchajcie, ale najlepsza historia jest taka, że tu jest napisane. Żuraw z grodziny Gruida ma smukłą, wyprostowaną sylwetkę. Jest większy od bociana i łatwo od niego odróżnialny po długich, zwisających w kształcie pióropusza ozdobnych piórach na ogonie oraz na grzbiecie. Gdzie? Wiecie, dlaczego tutaj nie ma pióropusza? Dlatego, że to jest czapla, a nie żuraw. Dlaczego czapla się pojawiła na etykiecie żurawia? Otóż dlatego, że po angielsku, potocznie rzecz biorąc, czy potocznie mówiąc, czapla to jest biały żuraw, white crane. No przypał trochę, przypał. No ale no to może, także trochę mi szkoda, jeżeli to piwo się okaże, że będzie takie nijakie, takie i nie zasłuży na kanał otwarty, bo mówię, żuraw to nawet nie jest on. Co to jest? Eldorado Mosaic Centennial American Hazy Pale Ale, ekstrakt 14, alkohol 5, w zasadzie Session IPKA. No chyba, że, no nie wiem, co mogłoby sprawić, że to by nie była Session Hazy IPKA. A zawsze Session IPKA brzmi lepiej niż American Pale Ale. Składniki: woda, słód jęczmienny, płatki owsiane, słód pszeniczny, płatki pszenne, chmiel, drożdże, ekstrakt, jak powiedziałem, 14, alkohol 5, wyprodukowane w Nepo, Mucen Brewing, spółka z o.o. Szkaradowo, Jutrosin, no wszystko jest. Spróbujmy zatem. No tylko, że ten żuraw to nie żuraw, nie? Czy żuraw to nawet nie jest on. O! Dość jasne, takie wręcz cytrynowo-żółte, mętne, więc nawet to nie sprawia, że to powinna być APA, bo no powiedzmy, jakby było takie bardziej karmelowe, no bym powiedział, no dobra, no to jest jednak bardziej pale ale. Ale nie. Niezbyt obfita, drobno i grubo pęcherzykowa piana, ale to w sumie nie jest przegazowane, na pewno na plus. Apetycznie, bardzo apetycznie wygląda, tak cytrynowo-żółte, soczyste, zmętnione, ale bez mułu, bez błota. Bardzo ładnie. Słodki aromat. Owocowy z taką nutą, tutaj nie ma sabro, ale taka lekko kokosowa nuta. Mosaic Eldorado i Centennial. Bo Eldorado chyba takie pomarańcze. No pomarańcze może tak, może mandarynki. W każdym razie przyjemny, słodki, ale właśnie no, te pomarańcze o tyle mi nie pasują, że ono nie jest, ten aromat nie jest cytrusowy, raczej taki słodko-mdły. No mandarynki generalnie są mdłe, nie lubię mandarynek. No spróbujmy. Owocowy i tu już trochę bardziej cytrusowy, czyli te mandarynki, pomarańcze jak najbardziej pasują. Bardzo pijalne. Chce się wziąć następny łyk. Zaledwie 5% alkoholu. Co prawda, zaledwie 5% alkoholu z 14 sugerowałoby, że będzie słodko, bardzo słodko. No nie powiem, że nie jest słodko, ale nie jest bardzo słodko. Znaczy, jest tak przeciętnie słodko. Nie jest jakoś szczególnie pełne, nie jest jakoś gęste. Jest bardzo gładkie, jest bardzo lekko się pije. Goryczka niska. Mam jakieś skojarzenie z izotonikiem.
Z izotonikiem, tak. Ale takim dobrym, no bo są też niedobre. Mam skojarzenie z dobrym izotonikiem. Przyjemnym. Takim rzeczywiście z zawodów. Spragniony po prostu ten, nalewasz do soft flaska, pijesz i zimny i masz power, żeby biec dalej. Mało wyrazisty, ale to chyba nie to było celem. Znaczy celem było, żeby było po prostu sesyjnie chlalne, więc takie mam wrażenie, że jest. Ciekawe, czy... no bo wiem, że niektóre te piwa z tej serii ptasiej, ornitologicznej, są powtarzane, więc ciekawe, czy poprawią tę etykietę, czy przerobią nazwę na czaple. No, ale tak troszkę ten przypał. No, ale nic. Jak to mówią... Żuraw to nawet nie jest on. Zresztą znowu, żuraw to jest kawał ptaka. Czapla zresztą też. I to dawać na Hazy Pale Ale. A słowika na West Coasta. Kto to wymyśla? Kto to wymyśla? W ogóle się kupy nie trzyma. Pozdrowienia dla terst.pl. Wasze zdrowie. No piwo dobre. Piwo dobre, chlalne. Ale najbardziej zapada chyba w pamięć poprzez ten fuck up z etykietą, nie? To znaczy, to nie jest piwo, które zapada w pamięć. To jest piwo, które się fajnie pije. Jesteś w stanie jedno, drugie, trzecie, czwarte wypić i będzie fajnie. Natomiast to nie jest tak, że o kurka, pamiętam tego Crane Hazy Pale Ale z Nepo, to był sztos, nie? Nie sądzę. No, może ktoś tak powie, nie? Ale ja raczej będę pamiętał to piwo tylko z tej wpadki z fotą czapli jako żurawia. To w ogóle był wiersz, nie? Że tam żuraw przychodził do czapli, tam przyszedł... Nie, jak to było? Nie pamiętam, ale był taki. Chyba to żuraw chodził do czapli. Jedno chce, a nie chce drugie, tak? I tak chodzą lata całe. Coś, to chyba brzechwa. Wasze zdrowie. Przykro było żurawiowi, że samotnie ryby łowi. Patrzy czapla na wysepce. Wdzięcznie z błota wodę chłepce. Rzeczę do niej zachwycony. Piękna czaplo, szukam żony. Będę kochał ciebie, wierz mi, więc czym prędzej się pobierzmy. Czapla piórka swe poprawia. Nie chcę męża mieć, żurawia. Poszedł żuraw obrażony. Trudno, będę żył bez żony. A już czapla myśli sobie, czy właściwie dobrze robię, skoro żuraw tak namawia, chyba wyjdę za żurawia. Pomyślała, poczłapała, do żurawia zapukała. Żuraw łykał żurawinę, więc miał bardzo kwaśną minę. Przyszłam spełnić twe życzenie. Teraz ja się nie ożenię. Niepotrzebnie pani papla. Żegnam panią, pani czapla. Poszła czapla obrażona. Żuraw myśli, co za żona. Chyba pójdę i przeproszę. Włożył czapkę, wdział kalosze i do czapli znowu puka. Czego pan tu u mnie szuka? Chce się żenić. Pan na męża? Po co pan się nadwyręża? Szkoda było pańskiej drogi, drogi panie laskonogi. Poszedł żuraw obrażony. Trudno, będę żył bez żony. A już czapla myśli sobie, szkoda, wszak nie jestem taka młoda. Żuraw prośby wciąż ponawia, chyba wyjdę za żurawia. W piękne piórka się przebrała, do żurawia poczłapała. Tak już chodzą lata długie, jedno chce, to nie chce drugie. Chodzą wciąż tą samą drogą, ale pobrać nie mogę. Jan Brzechwa, Żuraw i Czapla.